Welcome to my channel. Enjoy watching. Si Jesus nagpatotoo pagulat sa itataramo. Muli nagpatotoo sa pagi ng ibo. Ang sabi ni Jesus, ako mabubuhay liwan sa katulong na tao. Ano nangyari? Nagadan siya katulong na buhay liwan. Sa itataramo, ang siyang ibo, nagpatotoo sa iya itinaramo. O sinipan, paano pinatutuan ni Jesus na siya managan ang Mesiyas? Sa ibo naman, magbuhay ingada. Isa dyan ang kain kayo ibo. Iyan, nagpapatuto na siya managang Diyos. Huwag nag-iluminato. Nagpalakaw ka mga bilay. Nagpulong ka mga butang. O si mga bumog na nagato. Ang sinabos pagpakaralasan, siring ang pagpapundong ng Diyos. Paglakaw si babaw ng tubig. O yung kapatotoo na siya mananggan Diyos. Si Juan, liwanag. No, tanganing pagkakawan, tao sa liwanag. Yeah? Ang liwanag ni Juan, sinahali sa Diyos. So si Juan, saksi sa tunay na liwanag. Mga tugang sa buhay na kita po baga mga tugang, pwede kitang inaalok na wagulog-puro. Pwede hanapuntaan kabutang ng Diyos. Pagko ang kabuhan ng tao, pwede ano ang ikakaupang ng mga Diyos. Misa po mga tugang, ang tao pinauyog ko sa ibaga ang tao na upang. No? Gawin sa politics. Kuya talaga ba, balik na kung sa iba pabor, lumano naman, kaya mahilig mo talaga po, sinsay talaga ang may prinsipyo. Kaya sa may naglaban sa politics, sabi mo, mas pang independent ka. At least, dahil mo ibibintaan sa iyong prinsipyo. At least yung prinsipyo mo, pinapalindugan mo. Pagkabuman mo dahil, at least iyan ang prinsipyo, tama, pinapalindugan. Mga tugang, araw kami ang buhay ng mga marking. No? Minsan, sulo lang sila, pinapalindugan. Maski pa, ikagagadanin ka, pinapalindugan. Ang pagpatutuo sa tuyang pagtubot, nagiging sa tuyang prinsipyo sa pagi ng pagpapatutuo na sa tuyang pagtubot. Kaya kita sa babaw nilaga, yung iba na sa itong ibo, magpapatutuo na kita managat mga patutuo ni Kristo. O paano kita mabuhay, paano kita mamuot, paano kita magpatawan, paano kita mag-ibong malahay, magtatar na sa tuyang kapwa. Mapapahilan na kita managat, mga paratuon, mga parasulog ni Kristo. Matulog po, nagkabutan na gulanan. Gulanan, yung ang sa mong pamilya. Pagurangnan, hinanyugaan sa mong pamilya. Nanganing kitang banuaan ng Diyos, maguswag sa satong paglakbay, sa pagtubot sa pag-antabay, asin pagtugdo, at sa itong mga pastor, pamiti. Pamiti kita sa kagurangan. Pagurangnan, hinanyugaan sa mong pamilya. Nanganing ang mga opisyal ng sa itong gobyerno, dahil mapagal sa paghanap ng kabos na paagi, sa pagpaurong ng katulinungan, asin karahayan, kan mga yaon sa pangatama ninda, mamipita sa kagurangan. Pagurangnan, hinanyugaan sa mong pamilya. Tangani ang mga relihiyosong lalaki, asin babae, maging tunay na saksi. Kan kahadian kan Diyos, sa pagka-maingbod ninda sa indang mga sinumpaan sa
sa Diyos, mamipig kita sa kagurangan. Tanganing ang mga hobenes maging pusog sa pagtugod, dalisay sa pagkapon, asin makusog sa paglaog, mamipig kita sa kagurangan. Tanganing ang mga gadan na nagsimbag sa along ang Diyos, makahiras sa kaumangan at lamesa kang kagurangan, mamipig kita sa kagurangan. Namatatarama mo kay Isagpo, alitaw mo kang si Virgen Maria, naglusay ng buhay sa pagpipuro sa imuka. Makasulog kami sa paalog niya sa pagandang damo, sa pagdatong kan aki mong si Jesus na sa mong kagurangan. Matuko po sa pagpipuro.